Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Nazmiye Dikmen. Nazmiş'in Bebekleri kanalıma hoş geldiniz. Evet, son 3. bölümde Köpüşüm'ün video süresi 50 dakikayı geçtiği için yükleyemedim. Yani telefonla alakalı bir sorun bu. O yüzden ikiye bölmek zorunda kaldım. Şimdi 4. bölümü tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada benim köpüşlerim de bitti. Bu sizlerle beraber ördüğümüz kahverengi olan köpüşüm. Boyumuz 30 santim. Bu da diğer gri olan köpüşümüz. Evet, köpeklerimiz böyle ikilendi. Siz de çok affedersiniz. İstediğiniz renklerde renk örebilirsiniz. Normal kotonla ördüğünüzde boyu 15 santim civarında olacaktır. Yani bu da güzel bir şey. Çok böyle küçük, çok minik oyuncak örmeyi sevenler için de güzel bir tarif. Birazcık daha kalın ördüğünüzde 20 santim, 25 santim olacaktır. Bu şey gibi amigurumi yok. Alize koton plus gibi, yarnak plus gibi iplerle ördüğünüzde 20 santim civarı olacaktır. Evet, şimdi dediğim gibi koyu renk 2 yumak gerekli. Açık rengi 1 yumak. Toplam 3 adet yumak lazım. 300 gram. Açık renkten artıyor zaten. Kahveden de çok arttı. Çok az lazım. Ama işte gerekli oluyor. Bir tane yetmedi. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada lütfen kanalıma destek için abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın canlar. Sizleri seviyorum. İşleriniz kolay gelsin. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Evet, ağzımız için 6 tane zincir çekelim. Birinci sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir atlıyoruz. İkinciye 3 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincirimize tek batıyoruz. 1, 2, 3. Son kalan zincirimizin içine de 3 sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Köşeyi döndük. Şimdi zincirimizin diğer tarafını da 3 sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Birinci sıramızı bitirdik. Ve 12 tane sık iğnemiz oldu. Evet, araya iplerimizi koymayı unutmayalım. Şimdi ikinci sıramızdayız. Bu 3 tanenin hepsine çift batıyoruz. Birinci çift, ikinci çift ve üçüncü çift. 3 sık iğnemizi peş peşe 3 tane arttırdık. 3 tane tek batıyoruz. 1, 2, 3. Diğer köşeme geldim. 3 sık iğnemize peş peşe arttırma yapıyoruz. Birinci arttırma, ikinci arttırma ve üçüncü arttırma. Peş peşe 3 tane çift battık. Son kalan 3 sık iğnemize tek batıyoruz. 2 ve 3. Evet, ikinci sıramızı bitirdik. 18 sık iğnemiz oldu. Üçüncü sıramızdayız. Bir tek, bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift. Yine 3 tane arttırışımızı yaptık. Arada düz öreceğiz. 4 sık iğnemize tek batacağız. 1, 2, 3 ve 4. Diğer köşemize geldik. Yine bir arttırıyorum. Bir tek,
bir arttır, bir tek, bir arttır. Evet, 3 tane yine burada yaptık. Toplam 6 arttırma yaptık. Kalan son 3 sık iğnemize tek batıyoruz. 1, 2 ve 3. Evet, 24 sık iğne ile ağzımızın arttırmasını bitirdik. 4 ve 5. sıralarımızı eksiltme arttırma yapmadan hepsine tek batıyoruz. Yani 2 sıra düz öreceğiz. Evet, ağzımızın şu alt parçası içinde 8 tane zincir çektim. Yine bir tane atlayıp geri döndüm. Yani 7 tane zincire tek battım. İkinci sıramda başta ve sondakilere çift battım. 9 sık iğne oldu. Bir sıra düz ördüm. Toplam 3 sıra üstü 9 sık iğne yine. Bu şekilde ağzımızı dikeceğiz. Şimdi şu burnumuzu yapalım. Evet, burnumuz daha önceki kotonla yaptığımızla aynı arkadaşlar. Sihirli halkanın içine 6 sık iğne yapıyoruz. 3 sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip döndüm. Ağzıma alışmış 6 sık iğneye. Ve 3 tane tek batıyoruz. 1 2 ve 3. Evet, ikinci sıramız da bu. Üçüncü sıramızda yine bir zincir çekip dönüyoruz. Birinci sık iğneye çift battık. Evet, bir tane tek batıyoruz. Son kalan sık iğneme çift batıyorum. Evet, sayımız 5 oldu. Tekrar bir zincir çekip dönüyoruz. Baştakine yine çift batıyoruz. Arada 3 tane tek. 1 2 3. Son kalana yine çift batıyoruz. Yine bir zincir çekip döndük. Tekrar bir sıra düz örelim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bir zincir çekip dönüyoruz. Baştakine çift batıyoruz. Sonra 1 2 3 4 5 ve son kalana yine çift battık. Ve sayımız 9 oldu. Evet, yine bir zincir çekip dönüyoruz. Baştakine çift batıyoruz. Sonra 1 2 3 4 5 6. Evet, 7 sık iğneyi tek battık. Son kalana çift batıyoruz. Evet, isterseniz bu kadar bırakabilirsiniz. İsterseniz bir sıra daha gidebilir. İpinizin kalınlığına göre. Benim bu ipler daha kalın çıktığı için ben bir sıra daha fazla yaptım. Şimdi onu burada bitireceğim. Bu biraz daha küçük düştü bu kadife. Ona göre burnumuzu ayarlayacağız. Şimdi ipimi keseceğim. Biraz uzun keseceğim arkadaşlar. Dikiş ve ağzı çekme payı olacak. Evet, bu şekilde. Burnumuz da hazır. Şimdi dikişlerimize geçebiliriz. Evet, önce ağzımı dikeceğim arkadaşlar. İçine biraz elyaf koydum. İyice bastırdım. Şuradaki son beneğim içeride kalacak şekilde, şu şekilde
Tam ortalıyorum ve bunu buraya dikeceğiz. Toplu iğnelerle tutturalım. Dikişlerimiz aynı. Her zaman yaptığımız gibi bir kafadan bir ağızdan dikiyoruz. İplerimiz kadife ile dikmeyeceğiz. Kopar çünkü. Patik ipiyle dikeceğim ben. Ona yakın bir renkte. Dikişleri çok kolay oluyor kadifelerin. Hem ipler de gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle mesela başlıyorum. Dediğim gibi bir kafadan alıyorum. Hemen karşısındaki ağızdan bu şekilde devam edeceğim. Bir kafadan bir ağızdan. Hiç atlamadan çok sık bir şekilde dikiyoruz. Dikişlerimiz sık olsun. Evet, ağzımın çoğunu diktim arkadaşlar. Yine küçük bir boşluk bıraktım. Ve yine son dolduruşlarımı yapacağım. Çünkü oraya az yapmıştım. Şimdi makasımın ucuyla da iterek biraz daha dolduralım. Evet, ağzımı diktim ve ipimi burada bıraktım. Koparmıyorum. Çünkü biraz sonra alt ağzı dikeceğiz. Ondan önce burun ucumuzu dikeceğiz. Şimdi şuradaki iki sık iğneyi açıkta kalacak. Üçüncüsünden itibaren şu şekil tam ortaya yerleştiriyoruz. Ucu zaten yine ortaya denk gelmekte. Şimdi bunu buraya yine dikelim. Aynı daha önce diktiğimiz gibi. Şöyle başlıyorum. Tam ortaladım. İğne ardı olarak dikiyorum. Burnumun üstünden yani. Bir geri giderek alttan çıkıyorum. Yani hep bir geri gidiyorum. Bir sık iğne geri. Evet, bu şekilde dikişime devam ediyorum. Evet, 3 köşeyi diktim arkadaşlar. Başladığım yere geldim. Şimdi buradan tekrar burun ucundan çıkıyorum. Burnumun orta kısmından. Evet, buradan çıktım. Şimdi burada ağız şekillendirmesi. Burada bir düğüm atacağım önce. Şurası çekilmesin diye. Şöyle çıktık. Düğüm atıyorum. Evet, şimdi tam orta noktasından aşağıya doğru şuradan girip boyundan çıkıyorum. Sonra bunu iyice geriyorum. Ve gereceğiz. Ve ikinci de iyice çekeceğim. Şimdi tekrar boyundan giriyorum. Burun ortasından çıkacağım. Bu şekilde. Şimdi önce bir çekelim. Asılalım şöyle bir. Evet. Böyle ağzımızı iyice çekelim. Tekrar aynı yerden çıkıyoruz. Evet. İç kısma, şuraya kafamın iç kısmına CC olan yere bunu buraya sabitliyorum. 2 kere döndüm. Düğüm attım yani. Ve buraya tutturdum ağzımı. Bu şekilde. Şimdi buraya ağzımızı alt parçayı dikebiliriz. Evet, ağzımızın alt parçasını 3 sıra yapmıştık. Şimdi bir sırasını sökeceğim.
Çünkü çok bana fazla geldi. İlk yaptığımı da 2 sıra yapmıştım. O da sanki az gibi gelmişti ama iki sıra idealmiş. Şimdi bunu sökeceğim, çıkaracağım. Evet, şimdi bu Himalayan ipi, o yüzden kolay sökülüyor, böyle rahatça geliyor. Mesela kahve öyle çekince gelmiyor arkadaşlar. O zaman şöyle tutacağız, yardım edeceğiz sökerken şu şekil. Her ilmekte şöyle çekip ipimiz kopmasın, yıpranmasın diye. Ama Himalaya çok kolay sökülüyor. Evet, 2 sıra şu an ve bunu buraya dikeceğim arkadaşlar. Evet, alt ağzına diktim arkadaşlar. Şimdi gözümüzü çukurlaştıralım. Yine boynundan giriyoruz. Göz altından çıkıyoruz. Ve 3 sık iğne atlayıp aynı hizadan aşağıdan çıktık. Ve iyice çekelim. Ve bir daha yapıyoruz. Aynı yerden. Aynı yerden de aşağı. 2 defa yapıyoruz arkadaşlar. Bir tanesi hemen bırakıyor çünkü. Gördüğünüz gibi çok farklı oldu. Şimdi yine diğer gözümüzde aynı şekilde 3 sık iğne atlıyoruz. İyice çekelim. Evet. Bu şekilde göz şekillendirmemizi yaptık. İçeriden de tutturalım. İçerideki tek kata ipimizi ve düğüm atalım. Bu kadar. Çok da süremiz geçti. Şimdi gözümüzün akını yapalım. Dikişlerimizi zaten biliyoruz. Evet, gözümün akı için böyle beyaz kadife kullanacağım. Eğer sizin elinizde yoksa yine koton iple çift katlı olarak yapabilirsiniz. Şimdi şu göz kapağı yaptığımız yerden çıkacağım. Aynı yerden. Ve gözümün orta kısmından veya bir yanında olabilir. Buradan çıkıyorum. Bu şekilde göz akımızı yaptık. Diğer gözümüzde aynı şekilde yapıyoruz. Evet, göz akımını da yine içeri çekip düğüm attım. Kestim arkadaşlar. Süremiz çok ilerledi. İnşallah yükleyebilirim. Kulaklarımı zaten aynı dikeceğim. Sadece yerini göstereceğim şimdi. Birinci bir, çok artık koyu renk olduğu için görünmüyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıramızdan sonra 6. sıramızın üzerine koyuyoruz. Tam ortalayıp bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Diğer kulak da öyle. 5 sıradan sonra 6.'nın üzerine koyacağız. Şu şekil dikeceğiz. Evet, şimdi boynumuzu dikeceğiz arkadaşlar. Gövdemi güzelce doldurdum. Kuyruğumu diktim. Şu kısma iyice elyaf doldurun arkadaşlar.
Şimdi boynumuza ben tel takacağım. Telimin bir karış boyu ama 2 karış toplam olacak. 2'ye katlayacağız. Uçlarını kıvırıyoruz. Bir pense yardımıyla evet, bir kağıt bantla veya başka bant olabilir. Güzelce saracağım arkadaşlar. Şöyle bayağı bir saralım. Dolu dolu saracağım birkaç kat. Evet, telimi iyice sardım ve şimdi boynumda yer açıyorum ve bunu dik olarak koyacağız. Şu çevresinde önce bir güzelce dolduracağım. Evet, boyun kısmını doldurdum arkadaşlar. Şimdi kafamıza şurada yerini açalım ve dik olarak yerleştirelim. Tam ortalayacağız. Şu şekil ve dikeceğiz. Tekrar az bir yer kaldığında yeniden boynunu dolduracağım arkadaşlar. Boşluk kalmayacak. Dikişler yine aynı. Bir kafadan bir gövdeden dikeceğiz. Evet, kafamızı daha sonra dikeceğim arkadaşlar. Sürem çok açtı çünkü. Şimdi böyle bıraktım. Böyle de dilini yuvarlattım ve buraya bunu yapıştıracağız. Kumaş yapıştırıcısıyla veya soğuk silikonla. Bu da böyle dilimizde köpüşümüz bitti. Bu da çok şeker oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, diğer köpeğimiz de gelsin. Şöyle. Evet. Neyse, sığmıyoruz biz. Evet arkadaşlar. Tekrar videonun sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.